Ai. Wow. Ya, keras. Wis. Hai. Wah, Belum. Belum. Masih.